Istma d aytma azul, iga-yi daɣ ddur isfugla-yi, iga-yi lferḥ ad daɣ diwn mmiggreɣ ɣ wammas n yat tseddit neɣ d yat lvidyu, ɣ wammas umarg unaẓur meqquren, igellin umattan, daddatneɣ rrwayes Muḥemmed Ulḥsen Ajaḥud Albensir. Nniɣ ad kemmleɣ xtalli izemmim i Ṣawt Nnujum ɣ wammas n ssinima Anfa n Ddar Lbiḍa. Nniɣ iga gis ɣilli s ikemmel xtalli izwaren, diɣ inna amar d illa ɣar ɣikan d xtalli inna s imassen. Iqqam-as imikk a ikemmel, a iheyyu tasfift, ikemmel-tt s yat talɣat dars bahra igzuln. Niɣ yat tmedyazt igzuln, xtad akk ad ẓriɣ, tgzul dar igellin umattan Albensir, zud iɣ gis iskr ɣar tamsust. Xta iggar daɣ gis ɣar bahra i tayri, iggar daɣ gis ɣar iga anaw lli mu ttinin cciɛr lɣazal, lli daɣ igan ar daɣ ikcem inna-t ḥetta s yan lɣa, neɣ d yan ddnan, neɣ d yan rriḥ, yan llaḥn, lli bahra issendamen, d lli issutlen, lli iceqqan ad as-yals kra n yan. Ɣiklli bedda ttiniɣ hati amarg-nneɣ nekkni, iceqqa ad as-nals waxxa nra. D ɣiklli bedda ttiniɣ hati ur imki is ra yili rrayes ɣ udɣar n waya, neɣ d ɣ lblaṣt, ɣ lmakan n waya, neɣ d lblaṣt n waya. Ur imkin is ra yili unaẓur ɣ udɣar n waya. Waxxa ira. Kullu ma ibnan kra, isgadda-t s ɣiklli iga, iskr-as tiɣemrin. Zud tabennayt n tgemmi, neɣ d tabennayt lli iskar ubennay, iɣ a ibennu, hati ur as-tt-id-iccack waya, kud yan ar gis iffal laṭert ufus-ns. Ur a ig ɣaylli neɣ d agerḍ, neɣ d amgerḍ Muḥemmed Waxzan, is illa dar kra yan x tarwa-ns, ur dars illi, ur imkin is dar amgerḍ umaru-nu, ur imkin is ra isker kra n yan awal n ɣwan yaḍnin, ar ittili imik, ar ittcabha. Ẓerɣ ad nniɣ ɣila Lḥusayn Uṣaleḥ Umast, iẓḍar umgerḍ-ns a irwus win Sɛid Actuk, acku mla d-is iḥsa Lḥaǧ Lḥusayn Uṣaleḥ neɣ d Lḥusayn Umast amarg n Sɛid Actuk, ḥetta yan rad as-yals ɣiklli ra as-yals Lḥusayn Uṣaleḥ. Ayisar, mla d-is Mulay Ɛli Aẓuḍ, lli meẓẓin, acku llan Mulay Ɛli yaḍnin meqqurn, Mulay Ɛli Lmuẓuḍi, walli illan ammas usayes lli teskr tbadut tamaziɣt f Ɛumar Wahruc, lliɣ nekkinit, Mulay Ɛli yan Aẓuḍ, iẓḍar a yals i Wayisar, waxxa ur iskr tiɣemrin-an, acku Ayisar daɣ ar iskar s umgerḍ-ns ɣi tiɣemrin zud tilli iskar igellin Ulbensir. Acku nekki tiɣemrin ar tent-skarɣ i umarg Ulbensir, walaynni amgerḍ-ns ur dar illi, ur ẓḍarɣ ad n-sawleɣ ɣin, agerḍ-inu nekki iga ṣawt xacin, ur igi ṣawtan lli, ur ẓḍarɣ ad d-alleɣ anect-an acku igellin Ulbensir ar isawal s idmaren, ur ẓḍarɣ nekki ad sawleɣ ɣin lli ɣ a isawal netta ar ittal dduzan. Tilli zwarnin lli ɣ a ur ittal dduzan awal-ns ur gisent yastwa, taggara lli ɣ issen manik ar isawal s idmaren. Ur ẓḍarɣ nekki ɣikan, inna-yi igellin Lḥasan g Iɣir Mellulen, ur ẓḍarɣ ad skarɣ tiɣemrin-nna lli teskart, ama ḥetta netta yadla tamella n Ṛebbi fell-as, Lḥasan Abaɛemran, lli nni iga s lknya ikka-tt-in ar itmun di At Rrbiɛ, dɣi ɣ Tznit ar as-ttinin Rrbiɛ n Buɛali, ikka-tt-in ar itmun d Wukris, ikka-tt-in netta d Lḥesn Abrahim sejjlen mennawt turarin, igan gis akud n ismlalen, xtalli xskren yat tmedyazt fiɣ-asent nekkinit, lliɣ nnan uqsiḍ iga daɣ ujdigi, xtan nekka iskren aqsiḍ-an i Lḥesn Abrahim akudan, nniɣ, xtan ɣwan inna-yi tiɣemrin-an lli iskar Ulbensir iɣ is, acku asman mar tismun ɣiklli s a ttiniɣ, amarg ar d-itfuɣ ɣ wul. Tili lhawa yan labedd walli s-t-iḥsan, ar tgawar ɣ d yan ccrif, yan ṭṭalb iga g wawluẓ, ar ittiri aynna kra n talɣat Ulbensir, iggummi-yas, iɛezza dars Ulbensir waynni iggummi as-t-inna. Acku icqa walli ur igin ahl. Tizi lli nit ad zriɣ njemɛa nekki d yan lustad, yiwet tznit ḥetta nettan, nhedder mɛaya ɣ walli mu ur igi ugerḍas, ɛla lliɣ nniɣ Sid Ɛli, iẓḍarn ad alsn umarg aqbur iqdimen, maci win lli ijehdnin. Aqbur lli Budraɛ, Mbark Ubuliḥ, Ḥsen d taqayt lli ur igin, lli bahra ur ijehdn, lli bahra ur iqqurn, zud ɣwanna umur-ak icqa, Lbensir icqa, Lḥaǧ Belɛid icqa, acku Lḥaǧ Belɛid hada, ḥetta wanna ra yas-yals, Lḥaǧ Belɛid ra yas-yals s lxar. Inna-yi, nniɣ-as a weddi, hati walli d ur inkirn ɣ udrar icqa, inna-yi tɣẓant, walli d inkirn yaf-d tayessi neɣ d tawessna neɣ d tasekla neɣ d talɣat n lqeblt ti iẓlmḍ, الأغنية الشرقية الغربية, icqa ad ak-issen tin ɣ nekni, icqa ad issen at udrar. Nniɣ Sid Ɛli, ẓḍarn Ɛli Fayq d Mulay Ɛli Cuhad. Acku ɣwid agerḍ-nsen iga, ḥetta talalayt iɣ ra s-t-inna, ar t-ittini s ɣikli s-t-inna Ubudrar, ɣikli s-t-inna walli d inkirn ɣ lbadiya, maci ur qṣadɣ Abudrar g Unzi neɣ d g Ayt Ḥmed neɣ d Tefrawt neɣ d Dawes Mellal, uhu, Abudrar iga-t kullu ma d inkirn ɣ lbadiya. Nekki giɣ Abudrar, nkreɣ d udrar n Ssiḥel. Ukan netta, qud yan fiɛlan ar, walaynni ɣikli s-nniɣ tteqlid neɣ d ad tɛawd ad talst i kra umarg n kra ar ittcqu, ra ken-ajjeɣ a aytma acku ma f sawleɣ bezzaf ɣi, xta tgezzul tfalki. Ma gis inna? Inna gis alli iɛawn aya ur igin ad d-iffeɣ ula ukan nẓer s tiṭ-inu. Alli iɛawn aya ur igin ad d-iffeɣ ula ukan nẓer s tiṭ-inu. Yan llaḥn, yat s umgerḍan d rribaban, ar ikcem s wul, hati ɣẓan igellin umattan n Ɛmuri Mbark, inna-yas a Lbensir igurza, lliɣ immut Ulbensir, aya lmuqarn-as, amma men beɛd, rubbama yat lmudda yuqeɛ-yasen kra n suء ttafahum, ad ten-irḥem Ṛebbi kulluten. Inna-yas Ɛmuri, inna ɣ yat ndwa ɣ udar n maqarn gis, ɣ lbaladiya Ugadir, inna gis, inna-yas amgerḍ Ulbensir gis agurzu-yan iga, ar as-ttinin ammas lmusiqa tamaḍlant, neɣ d aẓawan amaḍlan, lmusiqa lɛalamiya, ar as gis ttinin la voix cassée, awal irẓan, qui passe directement au cœur. La voix cassée qui passe directement au cœur. Awal irẓan lli izrayn, ar iskar ul, asa izray diri, ur ad ittutul, ar itqsad ul. Ukan, inna gis, alli iɛawn aya ur igin ad d-iffeɣ ula ukan nẓer s tiṭ-inu. Hati, illa gis rrḍa n ṭerraysin d wawal n Bubakr Actuk. Lḥaǧ Bubakr Actuk, illa gis wawal n sulanta. Nniɣ inna-yas alli iɛawn aya ur igin ad d-iffeɣ ula ukan nẓer s tiṭ-inu, walli iɛawn aya ajdaɛ n tṛebyit illan ɣ lḥudud ismyurt. Iṛebba sslama k-ṣerfaɣ ad aɣ-tlekmat, walli fad ittsellamɣ. Alli iɛawn aya ur igin ad d-iffeɣ ula ukan nẓer s tiṭ-inu, alli iɛawn aya ajdaɛ n tṛebyit illan ɣ lḥudud ismyurt. Iṛebba sslama k-ṣerfaɣ ad aɣ-tlekmat, walli fad ittsellamɣ. Ar ukan sul a kra gik nsaqsa, mac kiyyi tugim tamunt. Ar ukan sul a kra gik nsaqsa, mac kiyyi tugim tamunt. Iṛebbi imlat-aɣ ka ssibab ad t-nissanɣ ad ur nhul ɣ lxaṭer. Iṛebbi imlat-aɣ ka ssibab ad t-nissanɣ ad ur nhul ɣ lxaṭer. Ḥwaq wakkiz d adallaɣ ɣiz d akka ṣber iḥṛej usmun-inu. Ḥwaq wakkiz d adallaɣ ɣiz d akka ṣber iḥṛej usmun-inu. Iṛebba ayt-aya igan mkad is illa kra uṭbib ad t-nissanɣ. Iṛebba ayt-aya igan mkad is illa kra uṭbib ad t-nissanɣ. Imṛebba Imṛebba kra k-ig d umagus ad gaɣ aṭbib ur ra gik ḥennuɣ. Imṛebba kra k-ig d umagus ad gaɣ aṭbib ur ra gik ḥennuɣ. A tiṭṭ-inu ad ur tallat lhemm ka d-ntzayad iggi n tasa-nu. A tiṭṭ-inu ad ur tallat lhemm ka d-ntzayad iggi n tasa-nɣ. Allahu akbar, izd akk nflɣ a lɣerb nftu s tmazirt-nnaɣ. Allahu akbar, izd akk nflɣ a lɣerb nftu s tmazirt-nnaɣ. Iṛebba-mt a tiz waman iɣ n-tufamt ajddig a n-tusimt. Iṛebba-mt a tiz waman iɣ n-tufamt ajddig a n-tusimt. Iṛebba-mt a talxatmt ad ur trewlet ɣ uḍaḍ igan winnunt. Iṛebba-mt a talxatmt ad ur trewlet ɣ uḍaḍ igan winnunt. Allahu akbar, a tilifun id is-ikkes umḥsad lxyuṭ-nnem. Allahu akbar, a tilifun id is-ikkes umḥsad lxyuṭ-nnem. Allahu akbar, a tilifun id is-ikkes umḥsad lxyuṭ-nnem. Allahu akbar, ur sul a gis ntsella i walli f, Allahu akbar, ur sul a gis ntsella i walli f ṛebbiɣ tasa-nu. Allahu akbar, ur sul a gis ntsella i walli f ṛebbiɣ tasa-nu. Ukan iggru, xtan is ka ters issus, tga tis 15, 15 uẓella, imma 14 ka tga, sebɛa d labyat ka tga, 14 caṭr. Ɣayan a f inna daɣ isggru daɣ gis. Iṛebba-mt a tiz waman iɣ n-tufamt ajddig a n-tusimt, iserbi-t. Iṛebba-mt a tiz waman iɣ n-tufamt ajddig a n-tusimt. Ukan, ɣiklli s-nniɣ, han xtta d dars igzuln, ukan asgan hati tlla gis xtta lliɣ daɣ ibder, ta lliɣ ibder iqbilen, ta lliɣ inna ti ra stt-nssibɛ i lvidyu-ad ix t-inna Ṛebbi, ta lliɣ inna, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ta lliɣ inna, lliɣ ibder iqbilen, lliɣ d-inna ala, ala, ila, la, la, da, la, ila, la, la, ila, la, ila, la, la, da. Ur nsnabent a ddunit ma tufamt, iggut gim lɣerḍ. Ur nsnabent a ddunit ma tufamt, iggut gim lɣerḍ. Nettat acku kullu iwiz wanfayad. Tanemmirt a aytma, ar lvidyu yaḍnin, ar tiklit yaḍnin.